إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kwezi watukufu wa Komori, rirenge shabaha shinu rindjie pvanu ili ripvehe wo mhono wa tanga wahatru hosoni mwa ze famiyi ikao zihundrwa no mswiba mdziro wadjihiri harumwa wo mdji wa Nice. Riwambiye ya ukaya ze douleur, ze taabu ikao ndo wazienshiwo, ye makati ikao ndo rilo nao yanu, ngarizihanyisao pvwadzima ndasi nao. Epvo nge heze taratibu izo, ika muhimu holiho si wandru wa heze réseaux sociaux, rindjie pvanu ili ritekeleze hamu wonenia wo mhono wa tanga wahatru ndasi na o wananyasi, randzi ndo wadjoka wafiwa no wadjoka wakoza. Kwezi watukufu, ndrongoo hama nde zinu, hama nde namna ikao ngarizishiyao ya ukaya ngapvalawao rumeur, ila ye mzungu yakohamba dhwana, ngapvalawao dhwana zindji ya ukaya idjokiri ke eza djihiri zinu, shinu itrendwa ikao shifanyiwa ha makusudi. Heze taratibu izo, mengoni mwa mndru hama ndami, lazima hu ndrudi tsena nizidi usikitifu, ha ukaya mi kalawa huzamba, ntsudjuwa wo ukirimu waka ufanyiwa, ufanyiwa nyi wandru hindrini, walakini izo ndrongoo ikao za hudunga hosoni renda wa iho, sha hosiweshelezi ziyana zo muhimu, ha ukaya mi uzamba nkado zindji, ya ukaya nguna ripvuwe ne shari, si wa Komori, ne Farantsa inu ritsihundrwa ne zahundra wo wabaya hatru waka Bushini. Izo mi uzamba nkado zindji, mi humweshelezi zani uka hewe bo wa Komori. Hewe bo wa Komori, ngapvo wakati ngaridjo djikomea rimaruhe, sha ngaidjoka trop tard. Epvo nge zinu namna ya hweshelezi zana. Sisi karina uziya ukaya inu nde mbapvi ridjo ushinda, karitsina za ufanya, karitsina za urenda, sha hotsorongowa, Mnyezi Mngu hadjaaliya kadjarenda mabubu, harenika zitaratibu za urongowa. Epvo nge lazima hu ridje rido mweshelezi ziyani, rimwambieni uka hewe, zinu nde zila wizo, ridungo mwambiani ya ukaya ngapvadjo udja wakati, karina ukana shuwa, ngaridjo uka obligé riredjeyo pvwa simbi, na yapvo pvwa simbi yapvo, waladhimu wao pvwapange ndasi. Ridja karitsufikiri, karitsuloleya, riyekezana hata karitsukubali rayelewa, ya ukaya wo wanadamu wanu, wo wawatriyao ze roho mbi ndasi ha wasi, si wa Komori, ha ukaya randzi ndo wakati ikao, ngarengo ndo renge ze sali zahao, rirenge mapesa na dhahabu ripvaya, na mapesa rende ridovuriza pvontsi. Na yapvo ngaridjuwa uka wo wazungu ngapvo waliliyao harumwa mapubeli, yapvo sisi wasi nde ritsungo udjitumia. Ze mbi zinu zontsi piya si nde ritsungo udjitumia, ye shiyengo shinu shontsi piya si nde ritsungo udjitumia, sha Mkomori, yeka hambwa ze kweli, ye uzirejeté, sha ye hurengeza heze kufuru no wanadamu wa heze ndrabo, waondao yako huwaelewa. Epvo nge, Mnyezi Mngu nadjaaliye ke eza djihiri zinu, ha ukaya inu shinu sho shari hosoni mwatru si wanadamu, sha inu yo rehema hosoni mwa Allahu subhanahu wa taala, ha uka uha Mnyezi Mngu kapvadja heya shari, tsi bahi wanadamu udjoka wafariki harumwa ndrongoo hama nde zinu, wao Mnyezi Mngu hawa garanti ya ukaya ngwaondao harumwa ze mbepvo zahe direct, apvo nge uha Mnyezi Mngu inu heri ya wandru hama ndao, sha yo shari hosoni mwasi wanadamu rilo namuo. Epvo nge heze taratibu izo wa Komori, karitsulawa humweshelezi ziyani, ya ukaya hewe, hewe, wakati udja wa haina Mkomori, hukantsi yakentsi yeye waye yadjitanabahi, yatsilinde ya ukaya fikira ya fulani hau ya fulani, sha haina mndru yashane yeye waye yadjitanabahi, yahisi ya ukaya pvanu wakati udja, wakati wahe Mkomori hudjikoma ya maruhe usa udja, ya ukaya yahundre zitaratibu ne namna ya hupanga ye ntsi yahe, ili yadjuwe yaredjeyi pvontsi dju hahe. Epvo nge izo ndizo si wasaya, rilo djuma uzishemeleya, ridjo mumbani, ike ze ndrongoo zinu zandiso mweleyani dingohi, sha ritsikentsi hata ridjaramba ahe, ba ahe, yaheza sa zapvira. Epvo nge watukufu, uwo mna nukutwa mtiti ratsuka utsaha rimbitse, ili rieshelezane mbapvi, pvo zasa zapvira randjia harumwa ze réseaux sociaux zinu, ili ripvehe wo mhono wa tanga. Kwezi watukufu, usiku wa djana tsifanya video, tsirongoza mwanama uko uparwa Razida. Pvanu inu ndiyo wiyo, inu nde siasa, karina udjuwa huirantsi, ha ukaya izo ndizo rahamba, uka pvanu siasa yao nde maesha, eza tsongesa ratawa, rilo hunu ndizo, nde siasa mbi yabaliwa harumwa entsi yahatru, randzi ngasina pvandza la maha 49. Isho nde sharipvambaza, Isho nde shapvambaza wana hatru wendo wefia mo baharini. Isho nde shapvambaza wanashe watru wendo wefia mo baharini. Isho nde shapvambaza wananyasho hatru wendo wefia mo baharini. Ndrongoo hama nda izo ngarizidiwazao. Isho nde shaziya wana hatru wasoma, walona ilmu, watsudjuwa waredjei pvo ntsi dju, wenda wafanya hazi harumwa yentsi. Donc izo zontsi pia, iladhimu haina mwana mkomori yadjitanabahi, yahisi wo ukweli, sha yatsidje hakubali mavuzio, wanadamu watsona hata mba ndrongoo ho zitswani hao, itso ndo utsoka ngwatsungo fikiri ze mbaza hao zidodjaya, ike yaonde maesha wandru wadjoka uyadunga, ndo wanadamu wa ndrabo, ndo wanadamu wa mbankuu, ndo wanadamu wa makalima ya peu, ndo wanadamu wa taratibu mbi, ikao kwatsina ndrongoo ikatsi ndo utsoka wafikiri ze mbaza hao. Kwezi watukufu, tsindjia harumwa ze réseaux sociaux zinu djana, tsirongoza mwanama ukuparwa Razida. Bo watukufu, zinde zilawo izo ritsungo do mwambiani ka zinu zindru kavu, zinu zindru kavu. Mimi nde mwananyaho, tsidja tsihurongoza, ngamhuziso bo Razida, nimuziseni nyinyi tengwe mlwe yapvo. Pvala rika lekoli, wo wendji wahatru ripviri lekoli, basi lekoli bo Razida, pvahe yamba hindru iko hambwa rédaction na dissertation. Ngamhweshelezi ziyo bo Razida, bambi se pvanu ze ndrongoo zinu pia huzidiwaza. Pvanu pvahe yamba hindru yambwao rédaction na dissertation. Rédaction na dissertation, iyo mndru nikilwa sujet ya itraité. Yapvo eka mndru halawa harumwa sujet, ye hwambwa hindri haroha hors sujet. Yapvo ye noti mndru yako hundra hindri nul. Basi bo Razida wewe ngawe nul. Ngawe nul, haukaya ngotsoroha harumwa ye sujet. Mndru ngutsobali ya sujet hadja hahunika, halafu udjihundru uroha harumwa ye sujet, hundjia harumwa ndrongoo zindrwadjina za batwini, zatsulolana nizo mndru yahuzisa. Ye mastaajabu, ndo ukaya Razida, haina wakati ridjo pvanu ngarelezao, ya ukaya pvanu ze video rifanyao zinu, wazishiliyao ndasi wasi rilo Ulaya, ndo wananyasi walo pvondze, mana wao ndo washindao wahundru mba internet waishilia, sha tsi ndo walo Komori, wandru walo Komori wao harumwa mbese mdzima harumwa shihwi, hau mdzima harumwa zihwi kume, nde ushindo hahundru mba internet haishilia video, sha pvo wa Komori kwatsuishia, sha ze video zinu wazishiliyao ndasi hawasi, si wandru rilo pvondze. Razida kutsushinda watanabahi ndrongoo hama ndizo. Razida tsi urongoza. Pvala wo urongoza, pvala wola tsi ndawe bahi, sha pvala tsika urongozo wananyasi wontsi pia rilo pvondze. Haina udjo ishiye video ila yaishiye ze twabia zaho no mwendo waho. Bo Razida, wewe hudja huka hujibu. Waka ujibu huroha hors sujet. Sha kudjajibu zila ikao ndizo nahwambia. Na tsi bahi tsena kudjadja pvanu, hama nde namna wafanya video, wapare ma journaliste wadja waka ufanya video, sha kudjadja warudi wafanye video wandjibu. Sha hwende harumwa bangwe la Front. Pvala le bangwe lila tsi heya pvala. Hula tsi ndiho ya ladhimu wende wandjibu, hauka lila ila nusu ya wandru rilo pvala. Ladhimu udje undjibu harumwa le tengwe. Mana tsidja tsi hurongoza tengweni, hudja hurongowa tengweni. Tsidja tsi hurongoza tengweni. Za bari ndini utso hudja wandjibu tengweni. Mana pvanu, wao riwasomesao ndo wana hatru, no wanashe watru, no wadzadze hatru, no wababa hatru, bo Razida. Pvanu tsi nde mna groupe wola rilo harumwa ye mabangwe ya heze forum. Halafu, ce qui m'étonne, ndo ukaya, hamba ukaya tsidji mndru, tsidji ndopvi ulo La Réunion. Pvanu, ho mahalani nilio, reka La Réunion, reka Sénégal, reka Côte d'Ivoire, reka Marekani, reka ntsudjuwa Bushini, reka, ça n'a rien à voir. Wakomori kwatsutsaha wadjuwe mahalani nilio na mahalani ntsio. Wakomori ngwatsaho ze fikra. Bo Razida, Wakomori sho watsahao nde ze fikra. Sha kwatsutsaha wadjuwe ka uwo fulani, ulo mahalani fulani, ulo mahalani fulani. Il s'en fout de tout ça. Iyo ça n'a rien à voir. Iyo ngotsaho udo détailler ka fulani, ulo mahalani fulani, ulo, iyo ngiyo na faida hindri, ketsina hata faida. Iza ladhimu udje ujibu izo mimi nahwambia, bo Razida. C'est tout. Zo, tsi bahi, bo watukufu, izo yadja yaka hujibu izo. Iho, ye vocal yaifanya harumwa le bangwe la Front ilo, basi ngwambo ya ukaya, haka uswarifu mapesa, haka uswarifu mapesa hari yapveshewa wandru, wende harumwa ze wakati wahe investiture, bo Komori. Iho ndahu na ndahu. Na apvo mimi tsika humrongoza o wakati yahundra yakana wo ukalimani wahe Front, ani wahe Front ya hatru, sontsi pia. Tsimrongoza wakati yakana wo ukalimani wahe Front, pvahe yeye hende haka hujibu, harumwa hari mali zapvewa, hari wakati wandru waka utsaha wafanye mba hindru yambwao investiture. Ye iho ndahu na ndahu. Pvoko iyo huluka usa huritrahi, hwende za. Bo Razi. Iwa Komori, ani, iyo nde mana yakawona haya, hudja harumwa ze réseaux sociaux, yadje yajibu. Parce que haka hudjuwa izo ndo yahambe ka ngondo yatelepwa. Ani tsi mndru ulo na hata mba ndo hitswani, haroha hors sujet. Ani izo namwambia nizo yajibu, hata mndru katsudjuwa zidungana ho ndanda hupvi. Iyo nde mana, ramba ka wandru hama nda wanu, wa politiki, wamba ngwafanyao politiki. Waruma ye ntsi yahatru. Karitsina wakati ridjo paro waledjeza. Wadje wati walele wana hatru ha nyiongwe za kilaba. Walele wana hatru no wanashe watru ha nyiongwe za kilaba. Riwambia ya ukaya pvanu wakati ula wa hale ula, wahemba radio, yaka urudia Komori bahi, usaufu. Pvanu apvasa haina ndrongoo zambwao zontsi pia ngazeniao harumwa ye dunia. Inu nde mana ridjibiwao si wasaya pvo ze réseaux sociaux zinu zaadja. Ha ukaya ngaridjo profiter, wo wendza ze ndrabo, wado rambulwa, wo wendza ze kweli, wado rambulwa, wo wanafiki, wado rambulwa, wo watso wanafiki, wado rambulwa, wo walona ankili, wado rambulwa, e malaba, wado rambulwa. Iyo nde mana, iyo nde faida rihundrao harumwa ze réseaux sociaux zinu. Si wasaya ze ankili zahatru zilo ntsashi, riprofiter, rido soma no walona ze ankili, rido soma no walona ze diplôme, sisi ritsona ze diplôme. Sha ngarihundrao profit ha uka inu irendeha shiyo. Shinu shirendeha shiyo ngashirisomesao. Epvo nge kwezi bo watukufu. Izo ye mze wahanyu, mze Razida, yadja yakahamba iho, kazidjadungana hata nizo mimi namuzisa. Tsimwambia zaheze sharpu zinu. Basi ngamdjuwa ole djawabu yadja nilo iho. Hari, ngapvo sharpu ya bleu, ngapvo sharpu ya vert. Halafu ya bleu yila ngefanyiwao business, na mumwishia tsimuzisa za bari ndini ya itowa. Yeye ngwambo ukaya eze sharpu za bleu zila ngazifanyiwao business. Epvo watowe ya bleu, emana utsotiye ya vert hindri. Itsofanyiwa business. Pvanu muhimu bo Razida, tsi nde kuleli. Wo muhimu nde mandzishi yalo pvanu bo Razida. Bo Razi, pvanu wo muhimu nde mandzishi. E mandzishi yanu, yanu nde yalo muhimu. Nde mandzishi daula ya haki, état de droit. Yanu nde yalo na muhimu. Sha tsi nde kuleli. Pvanu ngapvo ndjeu, ngapvo za bleu, ngapvo za vert. Djo mharuma wa Yasser Arafat. Ngapvo mudu, ngapvo blanc, noir blanc, ngapvo rouge blanc, ngapvo vert, ngapvo, ani, ze couleur zontsi pia ngizo. Sha, ila symbole, bo Razida. Pvanu wo muhimu nde symbole. Sha pvanu question ketsi yahe couleur yaho mharuma. Halafu wewe hwamba ukaya, eza bleu, zila ngazifanywa business. Sabu ngono pvanu mimi yona tia inu tia bleu. Inu ya vert. Na pvo tsihwambia ka mimi ngamzihuzo. Na neza bleu mimi uhuza. Tsihupara, tsihwambia ya ukaya, e yadjoka ndjema, holiho ngazifanyao business, zitajirise wandru. Emana utsohwenda, warenga wadohuza pvaho. Zadja zarumishiha harumwa e mbwana hindri. Pvo pvalo wandru wadjina wandru wafanya business. Parce que mimi ntsuona haya. Mimi tsidja pvanu clair et net tsihwambia. Ya ukaya mimi ndjadjoona haya, eka tsiono mba hindru ikao ngehuziwao wandru ngwahulao. Halafu tsende tsihulu, tsidja tsihuzu, nihundre faida. Hauka iyo nde heli ya rienshiu. Ngari, hayi mndru ufanyo biashara nde namna iyo bo Razida. Pvanu shitswa shaho kweli kashitsina hata mba hindru. Hata mpaka ndapva shitswa shaho katswelewa. E pvanu ngofikiri ka eze fabrication yaheze djoho, neze djuba, neze nkandu za lasi, neze nkandu za tsidji hindrini, zila zontsi pia. Pvala wandru wendo wahula, mana wandru wendo wazihule wadje warende, wadje wahuze. Ye, ipvanu apvaha ye ze modèle za ndjia zaheze nkandu za nguhao Dubai na tsidji nda mupvi. Ye zile mana wandru wendo wahule za barindi, ndapvo zihulwao, wadje wahuze. Yapvo, iyo tsi aibu. Eka leo inu tsende tsihulu ye miharuma inu pvo nadjuwa ka Wakomori ngapvo nusu wayandzao. Tsende harumwa ye izini, tsende tsi demande, tsifanyiliwa, tsidja tsihuzu. No ntsihibe. Bo Razi. Kurantsi wo ujinga dingo hi. Be ilo kapvatsi mwanadamu mwendza nkili udjo mwambia le kalima ilo lidjo paro mweleya. Pvanu ye, le kalima lidjo heleya, nde ka tsidja tsitsangisa Wakomori. Tsirenge mapesa hawo, tsende tsidjifanyilie miharuma ndje nihuze nirenge. Sha eka tsitowa mhono hangu mapvoshoni, tsitowe ze mali zangu, tsende tsifanye miharuma, tsidja ngamhuzo. Où est le problème, bo Razida? Où est le problème? Kutsongalia kendo lo ntsungo do hambia ka pvanu wewe nga shitswa shaho itswa iruvu, hutsoda husiswa giri, ni wandru hurenge le giri ilo, lidja ngilo ho hitswani haho, halafu ngalitsungo hufanya hazi. Na wanadamu na wahishia wawavumbua pvala. Halafu tsihuishia hamba ukaya, huhudu echarpe 20. Ehe. Bo Razi, pvanu karidjedja pvanu ridje rifanye bilan harumwa ze réseaux sociaux zinu. Yo nde mana rahambia ka wewe kutsina ankili. Sha, wasa wandisa, kutsudjoka hutimizi. Hauka pvanu eka mndru handisa ndrongo mndru zitimizi. Mana ndo wakati wanadamu wadjo hwelewa. Sha tsi ndo utsodja udje uvurize wambe kaya tsihulu, mimi tsihulu echarpe 20 tsizipva wandru. Ehe. Izo wahula nde ze couleur ndayi? Nde ya bleu. Ye nde ya bleu zila zaheze business. Yapvo wewe pvwazihula ya za bleu, yapvo izo uka uhula udje ufanye business. Yo ku suala la handani, ya lazimu udje ulidjibu. Eba neza bleu izo, haweka hulwe za vert. Na ritwamba kande, hulwe za bleu, au hulwe za vert. Dzima yapvo, ehe. Ebo wazihula huzifanya, ye huzinika ndo, ye uhulu na ndo. Yo suala muhimu swafi. Yapvo no pvapvanu ya lazimu udone ye détail. Parce que pvanu haina mndru hatsodjo uhuheya harumwa ze réseaux sociaux zinu, yadjambe ukaya mi tsihulu, djau tsihulu, tsihulu. Nge uhulu na ndo. Haukaya Komori kapvatsi ye entreprise ya hufabriquer zinu. Ye mbapvi ngamhuraswire. Ngamraswire no wanadamu walio pvanu. Ukaya raha, ye fabrication ya zinu Komori kapvatsi raha. Eka ngedjo hwenda sha yapvo raha. Bora zida. E uzo uzihulu na ndo. Nambiye ye mwanadamu wahula naye. Haukaya haina ulo nizo iho, yapvo tsi nde rambesheya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Borazi. Pvanu mba pvanu niona uka vraiment wewe, ngotsodjipvatsa, ngotsodjitia harumwa zinkabaya. Ye appel de Paris, uyivumbua wo iyo, yo tsi heya yapvo, bora zida. Ye Front Commun, ya ilo hunu uyivumbua wo iyo, yo tsi heya yapvo. Yapvo wanadamu wala wonda pvala harumwa le bangwe la urongoa wo zila, ngwatsungo huona mdjinga. Ngwatsungo huona mdjinga. Parce que wao ngwadjuao ze ngayo zahangu de A à Z. La ilaha illallah. Umaskini. Inu nde mana rahwambia ka bora zida shitswa shaho, ngisho iruvu. Kutsina hata mba hindru ho hitswani. Ebe nge, mimi, tsika udjani hwambia ukaya hwamba uhulu écharpe 20. Yapvo hutashe hisabu ya ukaya izo zihwi 40. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Razida dhwamana mkalimani wahe Front Commun, harumia riali zihwi 40, harumwa mbwana inu bo watukufu, yapvo ho djumwe ntsale komwa. Eka zo kweli. Eka zo kweli. Mwanama Fahardini tsuhandjia yapvo. Eba Fahardini ngudjo ufanyila hisabu ya hindri. Eka mndru hama ndawe dhwamana, ha? Hudja ngofanyilio Fahardini calcul harumwa ze réseaux sociaux, ya ukaya hulu écharpe 20. Eba apvo usiku Fahardini yadjoka udja ya hufanyilie ye bilan. Randzi ndo wakati yandise mbwana inu ze mali ya rumia ne ze nvu ya hara. Eba ngodjoka mndru hindri. Sha izo, karina udja rihufanyiliye hapvasa, kuna uri ramene harumwa wana ndrongo wa kitoto hama nda wao. Sha wewe pvo zasa zapvira, ye mbwana ya hulemeza. Wandzo urivure, watravailler, mwafanya ze mission hata sisi wandru waili wararu rabaki la République. Ili mtso riudza riziye, mtso ushinda, wadja wa attaquer ze écharpe. Iyo nde mbaswila ha ndzima wewe ulo nayo. Haina wakati nadja pvanu niko hudjibu. Ya ukaya kapvatsi tabu. Ngarifanyao business. Où est le problème? Aye, alimuhimu ami mamdjo hambia ka kapvatsi mwanama ulo hunu, udjamba ukaya tsende tsimtsangisa mapesa, tsirenge tsende tsihuluze écharpe, tsisa, tsidja ngamfanyo business. Sha eka ngamfanyo business yao mapesa yahangu. Natowa ho poshoni hangu nenda nafanya. Bo mwanama, udja ngokazo wanadamu ndrabo, we lapviza wandru, wandru ngwahwelewao, ya ukaya eka ngwambo ndrongo hama ndizo, ça veut dire ya uka apvo ngotiyo fitna. Parce que apvo ngotsaho ike wanadamu rilo hunu ndasi nao, ndo wahambiao ze ndrongo weizo, kutsuona ka ilo nde lila fitna. Ani apvo ngwandzo urimanise sisi hawasi, na sisi rilo na ankili, Mnyezi Mngu yarinika mbapvi yahe namna inu ya ankili, karina uparo renga makalima yaho. Hauka izo ndizo wandzo urambiye, haukaya ntsu amini, haukaya ndrongo hama ndizo hudjo zidjuliya ndahu. Haukaya pvanu ngapvo za bleu, ngapvo za vert, zihuziwao ni wandru fulani na za bleu, sisi ngarihuzao piya. Ra za bleu, ra za vert. Hata ngapvo ndjeu tsena, pvoko enadi. Mi huona ye mwanama Fahardini, ye huitiya. Yapvo problème ilo yapvo hindri, ye couleur iyo ngiyo na mana hindri. Iyo nge signifie ndrongo hindri. Za ndani ye mo daula ya haki inu, inu ya dini na swiri, pvanu inu tsi ya hatru. No dini na swiri kutsudo mwona harumwa ze maandamano rifanyao. Sha iyo ndo mwandoni, ndo mwandoni mwa heze ndrongo zinu handisiwa. Yeye nde yatsotowa le kalima ilo la daula ya haki. Halafu wanadamu wakaya pvo wahundra ye hikima, ya ukaya narihuishe le kalima linu. Yapvo narende rafanye écharpe randzihe, ili rihuishe le kalima. Pvanu inu nde objectif, bo mwanama. Sha pvanu hodja wandru waonemba taratibu ya ukaya narihuze bambe se laala. Eka rende rizifanya zindji ridja rihuzu, ngazidjo urumbisizia, ze déplacement zahatru, hama apvaha pvo randzo rifanye manif, randzo rihulemba mafura, pvo randzo rifanye mwendo wa amani, randzo riwadjirimba motori, pvo randzo ridéplacer rende mahalani fulani, sha pvo ngaridjo hundra mna riali, rirenge yapvo rilipve ina wili. Mana karina utsokana mba hindru ho poshoni, wakati ridjo kautsaha rifanye mba ndrongo. Izo ndize fikira za ridja. Zarindjia harumwa ze ankili zahatru bo Razida. Eba nge tafadhwali mla uka pvapvo. Uke mwanadamu wa usomesa kweli. Uke mwanadamu wa uhambia wandru kweli. Sha utsudja pvanu, utsodja utsotunga ndrabo, udo utsotunga ndrongoo za batwini, zatsudunga hata mbandziya itsoka yontsi. Bo wanadamu, ngwahuona onai. Eba nge tsika udja nihuambia ya ukaya. Ye taratibu tsiyo. Hudja hamba uhulu echarpe 20. Ngilazimu urudi uredjei. Reka nda harumwa lale bangwe lila. Wenda wakahamba ze ndrabo zila, wende wawambie, ye mndru ikao ndo wahula naye. E uzihulu na ndo. Hauka weka uzihulu, izo uzihulu Komori. Amfikiri ka izo kudja zihula hunu Ulaya rilio. Yapvo izo uzihulu Komori, e uzihulu na ndo. Ntsuhambie ye mndru wahula naye. Basi so wandru walo nizo iho, si nde rawapvesheya, si nde riwadjuwao. E yazipveha iho ndo, wenda wakauhula. Na wewe ngodjuo, nyonde ila ridu ntsu ngodo hambia kabla djana tsihambia kabla ngapvo zindji. Ndjo uhambia sha, mana ndawe, mana ni, pvanu mana mimi na huzingara wewe hindri, we mndru wa siasa, wewe mndru warumishiha ye ntsi yahatru. Urumishiha hata hapvaha mana ngofanyo hazi harumwa shirika la daula. Bo Razida. Hukana dhwamana yahe lapitali nkuu yahe ntsi. Yapvo wandru hama ndanyi, eka mdja pvanu mwandza mrihilibu. Sisi wandru ramkazani maha, hau rilo na maha ya sawa. Mhilibu no wana hatru, no wadjuhu wahatru, no wanashe watru, karina humledjezani. Mana ngono wananyuho tsihwambia djana, uko wananyuho, ambeseye waelewa, mana kutsuwaona wadja pvanu wadja wadoliza bwa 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 hama ndawe. Idjo kiri ka wa prenne conscience uka kweli, warate, c'est-à-dire ngapvo ndrongoo zindji waka uladhimu ike wazifanya, watsushinda wazifanya. Yapvo mndru nguhisi ya ukaya idjo kiri ike ngwao mareconnaissa. Sha wewe ndo utsukubali waelewa. Ya ukaya pvanu ze ngama zatsimbwa harumwa entsi iyo, iyo, sha pvanu nde kina we. Bo Razida, pvanu nde kina we, we nde kina mwatsimba ze ngama zahe ntsi, surtout harumwa wo ununu, hauka ndo wakana ye dhwamana yahe lapitali nkuu yahe ntsi. Bo Razi, e pvanu kutsuone djukumu iyo, ye djukumu iyo, yo djukumu nkuu, wakaniyo bo Razida. Ebe nge, ngamhuparo. Udje, harumwa ze réseaux sociaux zinu, udje wambe, ye mndru wahula ze echarpe izo naye. Uya, wamnika ezi hwi mengo mine. E uzinika ndo. E uhulu na ndo. Tsibahi tsihwambia, pvala djana tsika uhentsi ziya mna réserve. Sha yapvo holiho tsena hudja hupveha ye vocal ila pvala. Harumwa ye front ngamwa mrongozo wahe wandru wahe front. Wadodjuwa uka pvala hata ila ya bile ila wakautia, ila we tsi nde wahula. Ila mndru ndasi nde yahunika, bo Razida. Yahunika kado. Bo Razi, kuratsi mdo uka pvapvo mdo ule pvandro ni Mnyezi Mungu. Ba pvanu ruhambia ukaya husaula wa hors sujet, kutsi harumwa sujet. Hapvasa inu tsawe hudja udjibaze harumwa ndrongoo zindrwadjina. Ebo nge hahu conclure. Tsikandza nihuambie bo Razida ya ukaya kapvatsi mastaajabu, yeka hudja harumwa ze réseaux sociaux, hudja ngofanyo bila, c'est normal, ngawe na haki, haukaya embwana isa ihushindi, hata tsawe husa huiwaswilisha omba pvahanu, waka uladhimu uiwaswilishe, hata tsawe husa hudjidéclarer, ya ukaya ngowe ndo candidat wahe madéputé. Yapvo, yao tsi mastaajabu, yapvo wakomori wahisa wahwelewa, ya ukaya ila mbwana ya Razida, isa ikaza mba pvahanu, isa ikaza mba pvahanu, hapvasa, hahisa, harambia upande yaliyo, wo upande yaliyo ndo upande wa ukaya, wadorelwa voti pvwatsina ndzia za sharia, wo ndo upande yahisa, ya shimia, yo nde mana yatowa ye drapeau inu, ye echarpe, yahe daula ya haki, hauka hambwa yaitowe. Hau wenda warenge ya vert, we ya bleu, we ya bleu ilo ya business, she ya vert yo tsi ya business, enda warenge ya vert utiye. Riwone, bo Razida, enda renge ya vert utiye riwone. Enda renge ya vert udotiya. Wakati uko ufanya ze misho zaho, enda do erenge ya vert udotiya. Kuna usubuti. Mana izo ndizo washangaziwa hizo. Hauka zinu ngaridjuwao. Ngaridjuwao ye ulo mharanizo. Azali. Azali. Hauka katsutsaha zinu zibakishe na muo. Katsutsaha daula ya haki. Katsutsaha zinu zi wana hatru no wadjuhu ne zitsana. Wadje wadjuhe wazihundre. Hama nde symbole ya Yasser Arafat ya Palestine. Izo katsutsaha, Azali katsutsaha fikira hama ndiyo. Eba nge, ngamdjola na ukaza pvanu watukufu. Katsi mabia nika pvanu, tsirenge wala wana dakika ndungo nikilwa. Nidja nifanya ye pause, nidje nirumie pvanu, nipvehe omhono wa tanga, nirudi nimpare mwananyasi Razida, rimwambie ya ukaya, eya djoka ndjema ndeka hadja, harumwa ze réseaux sociaux zinu, halafu hadja hamwambiani bo watukufu, ze echarpe yazihula, sarupu 20 ya hezi 40, e hahulu hanika ndo, e hanika ndo ye mapesa, e ba uwo yamuliza uwo pvahe, nge harumwa business, hama ndasi, rilo hunu rilo harumwa business, hau e yamuliza uwo, wo haka huzirumia harumwa mbwana. Izo apvaha zihubakia bwe Razida, wende udjo udja uyeleze wa Komori, nimlaheni nimwambieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.